Ég er búin að segja hatt og voðan bara til að sýna ykkur og þá bara kemur textinu og hún les Hún er með að lesa eða hlusta skarpilega Hérna getur við stillt, sko, hérna þetta stilla hraðan Til dæmis ég svolítið gaman að þetta er hraðin þar sem börnum er að lesa sér til gags 145, eða sem sagt þetta langas Hérna þegar menntaholastofnum sem að þau, það þessi hraði Svo þetta hérna þessu Er hægt að breyta hérna á bakvið Hérna þessi lína, hún, þessi lína sem að sem sagt Þegar lína að lita upp, eða svo þetta breyta hérna. Hérna getur maður sko tekið ákveðnar, ef maður með athyglisbrestið eitthvað, að þakka línana sem undir. Takk. Það bara alltaf kynningu í Írítes. Þetta sem sem að þessu garðsökum frá skóku. Næst með eftir hvern kafla. Og formæðið heitir Blakkat kafla Það líka að kaupa bara bækur. Panta bækur það. En í þessu appi þá þetta velja bækur að fleiri nefnum tungumáli og hérna ég hef keypt eina bók sem hérna $8 og ég geta sett hana samt inn í 7 spjaldtölur. Ég veit ekki alveg hámarkið en það hefur allavega verið hægt að setja 7-8 eina bók. Þess að kaupa eina bók og svo sett hann í fleiri nefnum. Og bækurnar eru sem sagt þannig uppbyggðar þetta er mjög fallegar bækur fyrir á Íslandi og svo getur þau sem sagt hlustað á textan lesið og það fer sem sagt stikka undir þegar textan er lesið og svo eftir hvern kafla eru verkefni. Og hérna þá yfir þessum listasverkefni, málfræðiverkefni og líka hérna æfingi tjáns að tala saman. Og þá smellaði hérna, já, þetta er svolítið flóknara, hér skrifaði inn, þetta er hérna þessi fyrsta. Já, það getur að skrifa með fingur og... Nei, það bara kemur rítulinn upp, sko. Okay. Og þá hef ég notað hérna enska lyklaborðið. Já, ok. Að breyta tungum að alveg. Já, já. Þá báði flýtið nafnana hérna. Seg var síðast, já. Já, sem rosalega flott. Og hérna, já, og svo. Jóandi. Ok, jæja. Já, ég ætla að segja ykkur app sem hefur notin til sem skipta í hópa. Það heitir TeamShare og þessi fínu hattur. Ég ætla þess að ég ekki henni heimil svo að þá nota ég þetta. Það eru ekkert að þræta við hérna að þetta er að landa í hópa. Og ég vil bara hvað ég set málfræði í hópa. Hérna held að ég hafa 2 saman í verkefni. Þegar svo hún Anna Katrín sé ekki það, þá bara tekið henni út. Svo bara hlust ég hana. Flott. Já, mjög sniður. Svo segir einhver, já, með það sem síðast.
þetta er bara tilvíðinfæðin. Getur bara að leggja hvernig sem er. Svo get ég að þetta valið að hérna hristi oftar en einu sinni, ég var ekki ána með einhverjum svo langt saman, það hristi ég bara aftur. Svo get ég hristi hann líka bara svona, en hérna, það er bara svo. Vist það breytast nefni? Jú, skemmtilegt. Ég hristi bara svona, skemmtilegt. Það gerir þetta líka verið fram að þau. Það er voðalega einnfaldi ef að þau, þú veist, þessi er ekki það oft er hann bara frá. En það eru, þessi ég er með marga hristaðinni í þessu. Já, svo getur maður að fara hérna inn í annað staðar og þá eru einhverjur upplýsingar um sko, þessu sterkinnumir eru annar að velja saman þú sem eru að þessu ykkur eða eitthvað svona. En ég hef ekki notað það, þannig að ég ætla ekki að reyna að sinna ykkur. Jú. En þetta er skemmtilegt. Mjög já. Vil ég sjá hvað minn myndin er? Þetta er bara svona þessi. Já, svona náttúr. Já, ímsig. Ég fælt, greppur upp að setja snið. Flott. Það er hvaða kynning? Það er fyrir það. Það er sem við sniðum þetta með svona verð. Slack er samskiptaforritið sem að leysir af alla þessa mismunandi hópa og Messenger hópa, Facebook hópa, tölvupost hópa, allt þetta sem við erum með út allt, samnur öllu saman einn stað. Í staðan fyrir að vera með hérna, Facebook hópin ensku kennarar, og svo tölvupost samskiptin allir, alla skóli eða hvernig sem það er. Það erum allt hérna í channels. Þetta er bara rásir sem við notum og við flokkum niður. Það getur verið einrás fyrir ensku-kennara, einrás fyrir unglingastigið, einrás fyrir miðstigið, einrás fyrir yngstastigið, einrás fyrir stjórnendur, hvernig sem viljum flokka þetta niður nákvæmlega. Þú getur verið meðlimur í smörgur rásum og þú vilt og getur neitað að vera meðlimur í smörgur rásum og þú vilt. Þú stillir þið bara eftir í hvaða upplýsingar þú þarf að hafa í vinnunni upplýsingar sem að virkilega koma því við sem við erum að gera. En svo er hér okkur, þá er rítari svolítið í því að deila áfram á okkur auglýsingum frá menntamálastofnun og frá þessum og þessum og þessum og þessum 10 og jafnvel upp í 20 tölvupóstar einu degi sem að koma alltaf frá rítara og hérna, þú veist, kemur eitthvað bing hérna í þessu, þannig að svo ég er núna með hérna, þú veist, auglýsing frá A4 þegar voru að fá nýja hitamæla frá Pascal, þú veist, ég kenni ekki eðlisfræði, þú þarf ekki að vita þetta. Í Slack rás sem heitir bara ritar auglýsingar fer allt á þann stað, ég get kíkt á það eða er eitthvað sem ég hef áhuga á, ég get skimað í gegnum það. Ég stilla þetta svo bara eins og ég vil, svo ég stilla þetta, Slack hefur ekki samband við mig eftir klukkan 5 á daginn. Það bara safnast allt saman og ég bara fæ þetta klukkan 8 á morguninn. Bara ég í frí eða ég ekki vinnunni eftir klukkan 5, það er þetta ekki. Ég með sama reyndingin í símanum mínum, í tölvunum mínum, í iPadunum mínum. Ég get verið í ótal mismunandi hóp, hvort sem það vinnutengt eða hvað sem það eða Sunmet sem verður með notarnar líka. Heldur þeirra maður á einu stað og ég stýri algjörlega hversu mikið áreinlega. Snill. Yeah. Takk. Læsa á leiðin þar að sjá sko. Ég sagði að það var virt á Íslandi núna bara í vor og þetta virkar þannig að ég býð mér bara til bekki sem kennari. Nemendur þurfa ekki að sækja sér appið, bara kennari sem er að gera það. Ég bjóði til þess að til hennar pröfubekk, þetta menntabúðir. Svo segi ég nemendum og þarf bara að gera það einu sinni og opna þau settings og þá er classroom hér. Þeir opna það, þá geta þau raun og veru joinað, ef ég ít á allt hérna, þá geta þau joinað bekkið með þessum kóðan. Já. Þannig safna ég um tækjum bara í minn bekk. Það er eitthvað sem heitir Google Classroom. Nei, þetta er Apple Classroom. Já, ég veit þetta. Þetta er virkar aðeins öðru, sérstu. Þetta býður mér upp og ég get síðan, þetta tæki skráð, ekki þetta. Ég get ítt á tækið og ég get til dæmis skoðað hvað er á skjánum. Þetta er virkast núna. Sé ég skjáin hérna hjá nefndanum. Spennt á þig greiðuna. Það er eitthvað sambandsleið sem búið að vera. Ég get líka læst tækinu, lokað þeim öllum. Veistu, ég er með 20 tæki, einn tæki og lokast öll tækin. Ég þarf að fá að tala um bekkin. Ég get opnað eitthvað allt á öllum tækinu. Eða eitthvað heimasíðu. Ég get mjútað öll tækin. Þetta býður mig svolítið upp á ég get verið veist, á sama staðnum. Þau veit að þau get ekki verið að stelast í eitthvað sem eigin. Og minni reynslu virkar að þannig að eftir fyrstu tvær vikuna þegar allir bekkinni mín voru að læra á að ég gat þetta og ég voru að tengja alla við bekkinni þá hætti ég að nota því þau gáðust upp á að vera að reyna að stelast. Svona,
núna er í sambandi. Hann er segir skjáinn og ég get læst tækjum mínum svona. Já, ok, flott. Ég get opnað þessu segir eitthvað heimasíður og airplaya og býður upp á mjög marga góða möguleika, þetta er allt auðvitað þessa örfáu sem er alltaf að skjálast. Snill. Takk, takk. Jæja, Kahoot, já. Kahoot. Ég elska Kahoot. Það þurfum alltaf að byrja að stopna aðgang og svo getur þú að stopna Kahoot. Ég er það samt að byggist á þessum speglunum sem fer yfir myndavélina, þannig að hann nemur allt sem ég geri hérna. Ég þyrfti ekki eins og hafa þetta ekki, þetta er blaðið að borði. Og ég hérna til þessi starffræði og við erum ennþá bara í, með hérna þessa punkta. Svo er líka eftir þessi ekki lengri lengri fer ég í tölunar. Og þá var ég að setja saman til þess að sprengja kúlunar. Og hann nemur bara hvað ég setti. Vá, þetta er ekki flott. Svo hérna verður þetta alltaf erfið og erfið. Svo líka til hérna með stafi, maður náttúrulega alltaf ensku og það er hópur á Facebook til dæmi sem er að búa til efna á íslensku verkefni. Ég reyndar ekki að prófa að hérna skoða og hefðu rosa hótt í ensku kjastu. Já, mikið langar að hérna á ensku. Svo náttúrulega tangrami sem er bara útrúlega flott í starffræði bara eins og hún er að nota rosa mikið núna í 57. að hérna þetta passa akkurat inn í henni. Það hérna, það mjög skemmtilegt. En ég til dæmis í fyrst og öðrum bekk og þá finnst okkur náttúrulega ofasta skemmtilegt. Það fyllt af myndum sem ég geta valið sér. Og svo er þau að teikna eftir leinunum. Þetta er rosalega góð æfing. Ég hef það að finna út alveg hvar á ég að vera og hvert á ég að horfa. Og hérna, og skemmtilegast öll er Monster, það er hérna, hann er að búið til ævintýri með okkur og leiður okkur áfram og honum vantar að svona hluti. Ég teikna hluti með hann, hann vantar að hanska köku, ég teikna köku og hann, þá kakar teikningin er komin inn í söguna sem sagt. Já. Magical, í fyrst og öðru berg. Það er hefða mjög vinsælt í okkur. Þetta er flott. Já, þetta er mjög skemmtilegt. Og til fleiri komur þingleikir og pizzaleikir og hvað, þetta er áttu að bæta stegið. Já, þetta er þessi líka. Takk.